ao Jehova wa ka ao ntate moholo modimo ao qhekulaka ntate be lefatshe le re tsekisang ntate lefatshe le re sotlelang ntate le dihlodileng tse hodima lona ntate moholo wa ka ntate moholo ke re o bone o kolota moleko wa ngaka ntate he mofuta ko o hloile ona ntate ke go bona o kolota moleko wa ngata ntate moholo modimo Mohana o bona fela magua thiba fela ntate ha o ka la bona magua tete fela mela tsitsinyana fela ntate o se kenya le tsoho pa pothong ntate o ntsha cellular phone o tlameha ho mo etsetsa police call ha ke a o lebala o ba no so kwa ntate o sina bolukuli ho gone ebe ha thele wena magua ntate moholo e ke go bele ntate o bona ntate motho ha o ba etse boroko ntate e le bosibo o ikgaletse ntate e ba ka la ma ho bane bana ba ile ba gobala ba itjelletse ina wa ntate mala bona a be reka ntate o hana ho utlwa bosibo ntate ngwana a phinya fela ntate a botla ka le theka tlase kwana ntate o tswa hore tlase boroko ntate ha utlwa modumo la ntate o etsa bontsho ha sefapano ntate o re ka ba ke tladi motho ana e sentse e kirika ka ntle ka kwana e duma tjela ntate hobane e tlo tla o nyeka ka tlung ka mona a o ntate moholo a o Jehova ntate fatsile le re tsekisa ntate moholo wa ka bona le solo hanga gadianya bona ga bona le solo ba bang ba